Bia kɛ mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ɛn ruac banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tha̱a̱ŋ nyi nɛnɛ. Ca lat ɣöö buɔth mi di̱i̱t jathin kɛ ruɔ̱n 2024 rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɣöö bi naath ti cuɔp kɛ milion 7 bikɛ te rɛy cuc kä kiɛ bikɛ thil kuän. Ɛ jɛn ruacdan banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ kä Nuer Online TV, nhɔakä jɛ ɛlɔ̱ŋ ni ɣöö ji̱n deri subscribe kä deri jɛ nyuak bä kɛ ni tin kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö go̱r kɔn ɣöö dee läri dee kɛn wä wi̱i̱n tin kɔ̱kiɛn kiɛ kä naath tin kɔ̱kiɛn kɔn liɛŋ kɛ thok nɛɛni ti naath. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ, ɛ ruac ɛmɛ ca jɛ lat ɛ ji̱ United Nation, naath tin kɔn tin lät kɛ ji̱ humanitarian, kɛ kui̱ nɛn diaal tin kɔn tin la IDPs kiɛ naath tin kɔn tëë ca joc rɛy ko̱ri rɛy wec kä South Sudan. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Ca lat ɣöö ci ji̱ UN ruac kɛ kumɛ South Sudan ɛn ɣöö bi pek nɛn ti cuɔp kɛ milion 7 bikɛ cuuc kɛ ɣöö bɛ tekɛ dak kua̱n mi di̱i̱t kɛ ruɔ̱n 2024 rɛy wec kä South Sudan. Ruɔ̱n 2024 ɛ jɛn ruɔ̱n ɛ da̱a̱n ɛn ba kueny gui̱i̱ni ba jɛ la̱t kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɣöö kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɔ bɛ tekɛ buɔth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kiɛ bɛ thil kuän mi ba cam kɛ ɣöö naath ti ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ dɔ̱ŋ bikɛ cop rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö bikɛ wä kuany ɛn wi̱ni, kɛ kua̱r in kɔn in nhɔk kɛn kɛn ɣöö dee kɛ ruac. Ɛ ruac ɛmɔ lat kɛ jɛ gua̱a̱th mi ci ji̱ United Nation kiɛ UN cikɛ duɔl thi̱n kɛ kumɛ South Sudan kɛ kui̱ nɛɛni diaal tin la ji̱ South Sudan tin te kä kɛmni ti gööl rɛy wec kä South Sudan cu mɛn wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn tin te South Sudanese ni thi̱n ala ɣöö kɛ refugees thi̱n. Ca lat ɣöö ruac ɛmɛ lat kɛ jɛ kɛ ɣöö dee naath rɔ rialikä kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n dee kuän dee jɛ rialikä jɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ nɛɛni diaal in kɔn bi cop rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi kuän bɛ thil kiɛ bɛ thil mi cam kɛ ɛn wi̱ni. Ce̱tkɛ mɛn ca ŋa̱c ri̱w ji̱ South Sudan ti ŋuan cieŋ kɛn ni Sudan ni wen. Ɛn Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, cɛ thil mal mi te thi̱n kɛ ɣöö kɛn ka ko̱r. Ɛn nɔmɔ kɛɛliw ca lat ɣöö ɛ riɛk kɛl mi jak South Sudan kɛ ɣöö jɛn bä te rɛy buath kɛ ɣöö kɛ naath diaal in kɔn te rɛy wec kä Sudan cikɛ ben rɛy wec kä South Sudan. Cu mɛn naath in kɔn ti la Sudanese ni cikɛ ben rɛy wec kä South Sudan mi nyoth ɣöö nɛ ɛ rɛy wec kä South Sudan bi buɔth bɛ te thi̱n kɛ jɛ ruɔ̱n ɛn bee kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ca lat kɛ jɛ ɛ ji̱ United Nation, naath in kɔn ti la ji̱ humanitarian tin diɛɛr kɛ South Sudanese kiɛ naath in kɔn ti la ji̱ South Sudan tin cuc tin thil gua̱a̱th jek kɛn kuän jek kɛn thi̱n. Kɛn ji̱ United Nation diɛɛr kɛn lo̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n dee South Sudan dee rɔ nhiam kɛ jɛ ce̱tkɛ mɛn, go̱rkɛ jɛn ɣöö dee kueny gui̱n dee la̱t kɛ ruɔ̱n 2024 kɛ ɣöö dee buɔth kɛnɛ ta̱a̱ny jiäk ɛ ta̱a̱ da̱a̱n te rɛy wec kä South Sudan dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ ca lat ɣöö naath cuɔp kɛ milion 7, bikɛ dak kua̱n bi kɛn jek kɛ ruɔ̱n 2024. Mi nyoth ɣöö dee South Sudan dee rɔɔdɛ rialikä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö derɛ kuän derɛ jɛ jakä jaat ti wanɔ, kɛ ɣöö ci naath ci kɛn dee cuuc kɛ ruɔ̱n ɛn bee. Nɛmɛ ɛ mi ca lat rɛy wec kä South Sudan ɛ ji̱ United Nation kɛ tin kɔn i̱ kɛn kɛ lat kɛ ɣöö ji̱ United Nation ci kɛn mi kɛn kɛn ɛ rialikä ci kɛn a lat la kɛn ɛ lat ni min da̱a̱n ɛ la thuɔ̱k kiɛ min bi tuɔɔk kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmi. Mi go̱o̱r ɣöö bi naath ro̱diɛn rialikä, kɛ ɣöö dee buɔth ɛmɔ dee jɛ woc. Ni wen ci South Sudan ca cucɛ kɛ ɣöö la ka luäkɛ ɛ ji̱ United Nation. Kɛn ji̱ UN kɛ gua̱a̱th ɛmɛn tämɛ cɛ kɛ gak kɛ ɣöö cɛ tekɛ ko̱r ti ŋuan. Ɛn Ethiopia tëëkɛ ko̱r, Congo ŋotdɛ bä tëëkɛ ko̱r, ɛn Sudan tëëkɛ ko̱r, ji̱ ti riabä ti ko̱r tëë thi̱n ɛ wee guäth mi kɛ Tigray, guäth ti ŋuan ti ko̱r ti tëë thi̱n, kä ŋäc kɔn ɛn ɣöö ti ji̱ Israel tekɛ ko̱r kɛ naath tin la ji̱ Palestine kä Gaza, ti ji̱ Russia kɛnɛ Ukrainian tekɛ rɛy ko̱r bä kɛnɛ guäth tin kɔ̱kiɛn kɔn ti ko̱r tekɛ thi̱n. Kɛn ti diaal a ti yar kɛ ɣöö dee United Nation dee kɛn luäk dee kɛn thop luäk mi ro̱ŋ kä naath tin kɔn in cuc rɛy wec kä South Sudan. A jɛn i̱ ci kɛn ku lat ɛn ɣöö kɛ ruɔ̱n 2024 thilɛ ram mi go̱o̱r kɛ kä South Sudanese ni mi bi tekɛ kɛm. Naath diaal bikɛ wä rɛy cieŋ kiɛ bikɛ wä cieŋ rɛy wec kä South Sudan gua̱thdan a ba mal ba jɛ wä rialikä thi̱n. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛ dan ca lat ɛ ji̱ UN mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱o̱rɛ ji̱n bi ji̱ nyuak ni kɔ̱kiɛn. Ca lat ɣöö naath cuɔp kɛ milion 7 bikɛ tekɛ buɔth kiɛ bi buɔth kɛ näk kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛn bee. Jɛn lɛ ni kɔn liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tekɛ mal. Bye bye. ti bi lo̱.